Helo bawb, a chroeso'r fideo yma. Yn y fideo yma, dwi'n mynd i sôn am daith. So, nes i fynd ar daith tua pythefnos yn ôl. Nes i deithio. A dwi'n mynd i siarad am be oedd rhaid i mi wneud wrth deithio. Cyn teithio a wrth deithio hefyd. A gwrandwch yn ofalus achos dwi ddim yn deud roedd rhaid i mi. Dwi'n deud oedd rhaid i mi. So, da chi'n dysgu yn y dosbarth, dwi'n meddwl, roedd rhaid i mi, neu rhaid i mi yn y presennol, neu da ni'n medru deud mae rhaid i mi, neu yn y gorffennol, da ni'n deud roedd rhaid i mi. Wel, pan da ni, pobl Cymraeg, yn siarad, da ni ddim rili yn deud roedd rhaid i mi. So, pan dwi'n siarad, dwi'n deud oedd rhaid i mi. Enghraifft, oedd rhaid i mi bacio fy mag cyn teithio. Oedd rhaid i mi brynu tocyn i fynd ar y tren, ac yn y blaen. Felly gwrandwch ar y fideo yma, a sylwch ar pryd dwi'n deud oedd rhaid i mi. Felly, tua pythefnos yn ôl, nes i deithio, a wrth gwrs oedd rhaid i mi bacio y mag cyn teithio. Nes i bacio bag bach, a bag bach. Ar y dechrau, i ddechrau'r daith, oedd rhaid i mi fwcio tocyn. Nes i fwcio tocyn tren, a oedd rhaid i mi hefyd fwcio tocyn awyren, achos nes i fynd ar y tren gynta a wedyn dal awyren. Oedd rhaid i fi fwcio yr tocyn tren ar y dydd Sul, achos ar y dydd Sadwrn roedd na streics. Roedd y gweithwyr tren ar streic. Felly, oedd rhaid i mi deithio ar y dydd Sul. Ac wrth gwrs, doedd na neb yn medru teithio ar y dydd Sadwrn, felly roedd pawb yn teithio ar y dydd Sul. Felly oedd y trenau yn llawn, oedd y tren yn hwyr hefyd yn cyrraedd. Ar ben hynny, oedd rhaid i mi sefyll ar y tren. Felly doedd na ddim lle i ista. Oedd rhaid i ni sefyll. Oedd rhaid i ni sefyll am tua awr a hanner. A oedd rhaid i mi newid hefyd. Dwi'n meddwl nes i newid yn Nghaer neu yn Crw, dwi ddim yn cofio. Na, yng Nghaer. Oedd rhaid i mi newid yng Nghaer. Ac achos bod y tren yn hwyr, yn cyrraedd Caer, nes i golli yr tren nesa. Felly, oedd rhaid i mi aros am hirach yng Nghaer, am dren arall. Wedyn, nes i gyrraedd Maes Awyr Lerpwl. Mae meysydd awyr wedi cael problema efo bagia ag ati, a gweithwyr. Felly, nes i fwcio'r ticad tren yn lot cynt na faswn i wedi wneud fel arall. Felly, oedd rhaid i fi aros yn y Maes Awyr am amser eitha hir. Dwi'm yn gwybod os da chi'n cofio, a ella bod nhw dal rwan. Roedd yr bysiau yn Lerpwl yn ar streic hefyd. Felly, oedd rhaid i mi gael tacsi o'r oedd rhaid i mi gael tacsi o'r orsaf drenau yn Lerpwl i'r Maes Awyr. A doedd ddim rhaid i fi aros am hir am y tacsi, oedd na lot o bobl yn aros am tacsis, felly nes i rannu tacsi efo rywun, a wnaethon ni fynd i'r Maes Awyr. Ac wrth gwrs yn y Maes Awyr mae rhaid i chi aros am hir bob amser. So o'n i yn y Maes Awyr tua 2 awr cyn hediad. Felly o'n i'n hedfan o Lerpwl i Amsterdam, a mae'r hediad o Lerpwl i Amsterdam yn tua awran. Dim llawer mwy, wel, a deud y gwir, ella fod o'n llai. Dwi'n meddwl bod yr hediad o Lerpwl i Amsterdam yn llai na awr, a deud y gwir. Ers talwm, llynedd, blwyddyn dwytha, blwyddyn cynt, oedd rhaid i ni wisgo masg ar yr awyren. Weithio oedd rhaid i ni wisgo masg ar y tren hefyd, ond tro yma doedd ddim rhaid i ni wisgo masg ar yr awyren. Wedyn ar ôl cyrraedd Maes Awyr yn Amsterdam, doedd ddim rhaid i mi nôl y mag, achos dim ond hand luggage oedd gen i. Doedd ddim rhaid i mi nôl y mag, achos just hand luggage oedd gen i. Felly, o'n i'n medru just mynd trwy y Maes Awyr yn eitha cyflym. Ond oedd rhaid i mi ddal tren, a wedyn oedd rhaid i mi ddal bws hefyd. Doedd ddim rhaid i fi brynu tocyn, achos mae gen i gardyn fatha cardyn Oystercard, fel sgynnyn nhw yn Llundain. Felly mae gen i docyn dwi'n gallu rhoi arian arno fo. A lwcus, oedd gen i lot o arian dal ar y tocyn.
oedd gen i lot o arian dal ar y tocyn. Felly nes i jyst gallu mynd ar y tren efo'r cerdyn yma. So wnaethoch chi glywed fi'n dweud oedd rhaid i mi yn hytrach na roedd rhaid i mi. Be am i chi drio? Tro nesaf ydych chi'n siarad am rhywbeth oedd rhaid i chi wneud. Triwch ddefnyddio oedd rhaid i mi, neu oedd rhaid i ni, yn hytrach na roedd rhaid i mi. Mae o'n un ffordd o wneud eich Cymraeg chi i swnio yn fwy naturiol. Yn fwy fel Cymraeg y stryd. Neu, os da chi isio hefyd, da chi'n medru sgwennu o dan y fideo am be oedd rhaid i chi wneud ar eich taith diwetha chi. Felly dyma'r cwestiwn i chi. Be oedd rhaid i chi wneud ar eich taith diwetha chi? Helo bawb, a chroeso'r fideo yma. Yn y fideo yma, dwi'n mynd i sôn am daith. So, nes i fynd ar daith tua pythefnos yn ôl. Nes i deithio. A dwi'n mynd i siarad am be oedd rhaid i mi wneud wrth deithio. Cyn teithio a wrth deithio hefyd. A gwrandwch yn ofalus, achos dwi ddim yn deud roedd rhaid i mi. Dwi'n deud oedd rhaid i mi. So, da chi'n dysgu yn y dosbarth, dwi'n meddwl. Roedd rhaid i mi, neu rhaid i mi yn y presennol, neu da ni'n medru deud mae rhaid i mi, neu yn y gorffennol, da ni'n deud roedd rhaid i mi. Wel, pan da ni, pobl Cymraeg, yn siarad, da ni ddim rili yn deud roedd rhaid i mi. So, pan dwi'n siarad, dwi'n deud oedd rhaid i mi. Enghraifft, oedd rhaid i mi bacio fy mag cyn teithio. Oedd rhaid i mi brynu tocyn i fynd ar y tren, ac yn y blaen. Felly gwrandwch ar y fideo yma a sylwch ar pryd dwi'n deud oedd rhaid i mi. Felly, tua pythefnos yn ôl, nes i deithio. A wrth gwrs, oedd rhaid i mi bacio y mag cyn teithio. Nes i bacio bag bach a bag bach. Ar y dechrau, i ddechrau'r daith, oedd rhaid i mi fwcio tocyn. Nes i fwcio tocyn tren, a oedd rhaid i mi hefyd fwcio tocyn awyren, achos nes i fynd ar y tren gynta a wedyn dal awyren. Oedd rhaid i fi fwcio yr tocyn tren ar y dydd Sul, achos ar y dydd Sadwrn roedd na streics. Roedd y gweithwyr tren ar streic. Felly, oedd rhaid i mi deithio ar y dydd Sul. Ac wrth gwrs, doedd na neb yn medru teithio ar y dydd Sadwrn, felly roedd pawb yn teithio ar y dydd Sul. Felly oedd y trenau yn llawn, oedd y tren yn hwyr hefyd yn cyrraedd. Ar ben hynny, oedd rhaid i mi sefyll ar y tren. Felly doedd na ddim lle i ista. Oedd rhaid i ni sefyll. Oedd rhaid i ni sefyll am tua awr a hanner. A oedd rhaid i mi newid hefyd. Dwi'n meddwl nes i newid yn Nghaer neu yn Crw, dwi ddim yn cofio. Na, yng Nghaer. Oedd rhaid i mi newid yng Nghaer. Ac achos bod y tren yn hwyr, yn cyrraedd Caer, nes i golli yr tren nesa. Felly, oedd rhaid i mi aros am hirach yng Nghaer, am dren arall. Wedyn, nes i gyrraedd maes awyr Lerpwl. Mae meysydd awyr wedi cael problema efo bagia ag ati, a gweithwyr. Felly, nes i fwcio'r ticad tren yn lot cynt na faswn i wedi wneud fel arall. Felly, oedd rhaid i fi aros yn y maes awyr am amser eitha hir. Dwi'm yn gwybod os da chi'n cofio, a ella bod nhw dal rwan. Roedd yr bysiau yn Lerpwl yn ar streic hefyd. Felly, oedd rhaid i mi gael tacsi o'r
oedd rhaid i mi gael tacsi o'r orsaf drenau yn Lerpwl i'r maes awyr. A doedd ddim rhaid i fi aros am hir am y tacsi, oedd 'na lot o bobl yn aros am tacsis, felly nes i rannu tacsi efo rywun, a wnaethon ni fynd i'r maes awyr. Ac wrth gwrs, yn y maes awyr, mae rhaid i chi aros am hir bob amser. So, o'n i yn y maes awyr tua 2 awr cyn y hediad. Felly, o'n i'n hedfan o Lerpwl i Amsterdam, a mae'r hediad o Lerpwl i Amsterdam yn tua awran. Dim llawer mwy, wel, a deud y gwir, ella fod o'n llai. Dwi'n meddwl bod yr hediad o Lerpwl i Amsterdam yn llai na awr, a deud y gwir. Ers talwm, llynedd, blwyddyn dwytha, blwyddyn cynt, oedd rhaid i ni wisgo masg ar yr awyren. Weithio oedd rhaid i ni wisgo masg ar y tren hefyd, ond tro 'ma doedd ddim rhaid i ni wisgo masg ar yr awyren. Wedyn, ar ôl cyrraedd maes awyr yn Amsterdam, doedd ddim rhaid i mi nôl y mag, achos dim ond hand luggage oedd gen i. Doedd ddim rhaid i mi nôl y mag, achos just hand luggage oedd gen i. Felly, o'n i'n medru just mynd trwy y maes awyr yn eitha cyflym. Ond oedd rhaid i mi ddal tren, a wedyn oedd rhaid i mi ddal bws hefyd. Doedd ddim rhaid i fi brynu tocyn, achos mae gen i gardyn, fatha cardyn Oystercard, fel sgynnyn nhw yn Llundain. Felly mae gen i docyn dwi'n gallu rhoi arian arno fo. A lwcus, oedd gen i lot o arian dal ar y tocyn. Oedd gen i lot o arian dal ar y tocyn. Felly nes i just gallu mynd ar y tren efo'r cerdyn yma. So, wnaethoch chi glywed fi'n dweud oedd rhaid i mi yn hytrach na roedd rhaid i mi. Be am i chi drio? Tro nesa ydych chi'n siarad am rhywbeth oedd rhaid i chi wneud. Triwch ddefnyddio oedd rhaid i mi, neu oedd rhaid i ni, yn hytrach na roedd rhaid i mi. Mae o'n un ffordd o wneud eich Cymraeg chi i swnio yn fwy naturiol. Yn fwy fel Cymraeg y stryd. Neu, os da chi isio hefyd, da chi'n medru sgwennu o dan y fideo am be oedd rhaid i chi wneud ar eich taith diwetha chi. Felly dyma'r cwestiwn i chi. Be oedd rhaid i chi wneud ar eich taith diwetha chi?